Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien, porque en esta ocasión voy a hacer como una prueba de sonido con mi boca, es decir, efectos especiales, pero hechos por mí. Así que, pues, sin nada más que dar, vamos a iniciar. El primero va a ser explosión. Shing, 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 shing. Y bueno, eso ha sido todo. Bueno amigos de YouTube, eso ha sido todo. Espero que les haya gustado. Pueden comentar, suscribirse al canal, darle like y sobre todo compartir este video porque eso me ayuda bastante. Y digan qué les parecieron los efectos, que cómo los hice, que cómo los hice del 1 al 10. Pues bueno amigos de YouTube, eso ha sido todo. Adiós.